Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Больницӑри, шкулсенчи тата ача садӗнчи апат пахалӑхӗ тата хакӗ пирки паян республика Пуҫлӑхӗ министрсемпе калаҫрӗ. Мускавра иртнӗ агропромышленноҫ куравӗнчен Чӑваш Ен делегацийӗ 50 медальпе таврӑннӑ. Тӑватӑ ҫулта тӑватӑ ҫӗнӗ проект. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Кӑҫал сивӗсем ытти ҫулхипе танлаштарсан маларах ҫитрӗҫ. Ҫавна кура юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисене ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Паян хваттерсене те ӑшӑ ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах усӑ курнӑ газшӑн вӑхӑтра тӳлеменрен йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Хваттерсемпе ҫуртсенче уйрӑм ӑшӑтса хутмалли тытӑм хута янине нимӗн те ҫитмест. Вӑл укҫана та перекетлеме май парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленнӗ чухне шута илмелле ҫакна, терӗ Михаил Игнатьев. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хваттерсемпе социаллӑ объектсене ӑшӑ пама пуҫланӑ. Патӑрьел, Муркаш, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче тата Канашпа Шупашкар хулисенче ҫак тапхӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Мӗншӗн тесен коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗ организацисен умӗнче парӑмсене вӑхӑтра татнӑ. Ҫӗмӗрле, Элӗк районӗсем ыттисенчен каярах ӑшӑ панӑ. Республикӑри мӗнпур котельнӑй ӗҫленине палӑртрӗ строительство министрӗ Олег Марков. Районсенче, хатӗр ҫуртсенче те уйрӑммӑн хутса ӑшӑтасси патне куҫаҫҫӗ. Ҫулла ҫеҫ сакӑр муниципалитетри 27 ҫуртра пурӑнакансем хваттерсенче газ кӑмакисем вырнаҫтарнӑ. 155 хваттерте пурӑнакансем ку ӗҫе вӗҫлеменрен вӗсен хальлӗхе ӑшӑ ҫук. Эрнесерен иртекен канашлура парӑмсем пирки ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан тӑкаксем икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Вӑрнар, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи, Канашпа Шупашкар хулисенчи ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен хӗле ӑнӑҫлӑ ирттерес тесен тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗ строительство министрӗ Олег Марков. Ҫак ҫитменлӗхсен тӗлӗшпе прокуратура тӗрӗслевсем ирттерет. Парӑмҫӑсен йышӗнче Коммуналлӑ технологисем компани. Вӗсен парӑмӗ 445 миллион тенкӗ. Михаил Игнатьев ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанисене ҫурт-йӗрте пурӑнакансемпе тӳрремӗн ӗҫлеме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ӗнер Мускаври Крокус Экспо курав центрӗнче ылтӑн кӗркунне 17-мӗш агропромышленноҫ куравӗ вӗҫленчӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑннӑ, предприятисемпе паллаштаракан стенд хатӗрленӗ. Хӑмла тата ҫӗрулми ҫитӗнтерессине мала хунӑ унта. Куравра кашни ҫулах тӗрлӗ конкурс иртет. Пирӗн тӑрӑхри 20 предприяти 53 тӗрлӗ продукци тӑратнӑ, 50 медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсенчен 24-шӗ ылтӑн. Унсӑр пуҫне пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ кӑларнӑшӑн икӗ тав хучӗпе чысланӑ. Чӑваш Ене Итали предпринимателӗсем килме палӑртнӑ. Ларура пӗчӗк тата вӑтам бизнесри пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енпе Итали ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗ юпа уйӑхӗн 15-мӗш 16-мӗшӗсенче Шупашкарта иртӗ. Раҫҫей делегацийӗн йышӗнче пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗх аталанӑвӗн департаменчӗн директорӗ Наталья Ларионова пулӗ. Итали делегацийӗн йышӗнче 40 ытла усламҫӑ, ӑна Джузеппе Триполи ертсе пырӗ. Чӑваш Енри хӑнасем Раҫҫейри 30 ытла регионтан килсе ҫитӗҫ. Мероприяти наци вулавӑшӗнче пуҫланӗ, унтан правительство ҫуртӗнче тӑсӑлӗ. Ларура Раҫҫей тата Итали ҫӗршывӗсем хушшинче машиностроени, электроэнергетика, промышленность тытӑмӗсенче килӗштерсе ӗҫлессине сӳтсе явӗҫ, Чӑваш Ен предприятийӗсемпе вырӑна ҫитсе паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак кунсенче ҫӗнӗ саккунсене алӑ пусса вӑя кӗртнӗ. Тивӗҫлӗ канурисен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине йышӑннӑ. 2016 ҫулта вӑл 7391 тенкӗпе танлашать. Ҫак кӑтартӑва потребительсен карҫинккипе никӗслесе тунӑ. Тивӗҫлӗ канурисем пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи пӗлтӗрхипе танлаштарсан 28% ытларах. Урӑхла вӑл 1620 тенкӗпе танлашать. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, пенси ҫумне парӑнакан социаллӑ хушма тӳлеве республикӑра 19 ытла аслӑ ӑрури ҫын тивӗҫмелле. Вӑтамран вӗсем 1432 тенкӗ алла илмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ тепӗр законра Чӑваш Ен символӗсем ҫинчен каланӑ. Ҫамрӑксенче патриотлӑх туйӑмне чӗртес, Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес тӗллевпе саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗнче пӗрремӗш урок умӗн Чӑваш Республикин ялавне ҫӗклеме, гимне яма юрать тесе йышӑннӑ унта. Ҫавӑн пекех вӗренӳпе ҫыхӑннӑ савӑнӑҫлӑ мероприятисем вӑхӑтӗнче те Чӑваш патшалӑх символӗсемпе усӑ курма ирӗк панӑ. Политикӑпа экономика коммуникацийӗсен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен 2015 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Унчченхи кӑтартусемпе танлаштарсан хальхинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 68-мӗш вырӑнтан 52-мӗшне ҫитнӗ. Ку юлашки ҫулсенчи чи лайӑх кӑтарту. Республикӑри вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче апат мӗн хак? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ирхи апат 16 тенкӗ, кӑнтӑрлахи вара 40 тенкӗ. Шкулта ачасем ҫакӑн пек хакпа 2014 ҫултанпа апатланаҫҫӗ. Менюна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа пӗрле хатӗрлет. 2016 ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче малтан палӑртнӑ тӑрӑх, апат хакӗ 10% ӳсет. Ҫӗнӗ Шупашкарта 17, Шупашкарта 20% таранах. Ку ӗнтӗ аукцион мӗнле иртнинчен те килет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аутсорсинг мелӗпе малалла та ӗҫлемеллине каларӗ. Вӑл укҫа-тенке чылай перекетлеме май парать. Ача сачӗсенче шӑпӑрлансем кунне тӑватӑ хутчен апатланаҫҫӗ. 2015 ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче апат хакне ӳстермен. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри 11 муниципалитетра пӗр процентран пуҫласа 5% таран ӳсӗм пулӗ. Тепӗр улттӑшӗнче вара пиллӗкрен пуҫласа 10% таран. Хаксем Шупашкарпа Канаш хулинче тата Патӑрьел районӗнче 10, Шӑмӑршӑра 19% хӑпараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлепе Улатӑр районӗсенче хаксем улшӑнмӗҫ. Апат хакӗ ӳсни инфляцирен килет. Больницӑсенче тата социаллӑ хӳтлӗх учрежденийӗсенче апат хакӗ кӑҫалхи тӑваттӑмӗш кварталта 3% ӳснӗ. Больницӑсем Роспотребнадзора сӗнӗвӗсене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев социаллӑ учрежденисенче апат хакне ӳсме памалла мар терӗ. Аукцион ирттернӗ чухне апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсен хакне мӗнле шайра тытса тӑнине ҫирӗп сӑнамаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫак кунсенче Саранск хулинчи Никама та манман ятпа шырав отрячӗсен пухӑвӗ иртнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫалхипе ку мероприяти иккӗмӗш хут иртнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчен унта 400 ытла ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Республикин делегаци шутне Шупашкарти 29-мӗш, 57-мӗш шкул ачисем тата тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем, ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем кӗнӗ. Чӑваш Республикин команди шырав отрячӗсен пухӑвӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. 2016 ҫулта Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑрту ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗпе саккӑрмӗшӗнче пулӗ. Кӑҫал юпа уйӑхӗнчен пуҫласа волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме пуҫланӑ. Тӗнче чемпионатне волонтер пулса хутшӑнас тесен кӑҫалах ҫак ӗҫсене тумалла. Чи малтан анкета ыйтӑвӗсене хуравламалла, йӗркелӳ комитечӗпе тӗл пулса суйлав иртмелле. Чӑваш Енре иртекен мероприятие ҫӳллӗ шайра йӗркелеме 250 волонтер кирлӗ. Вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ ют хуласенчен килме палӑртнӑ. Ӳсӗм тӑрӑх илсен чӑваш волонтерӗсем 16 ҫулта, ытти хуларисен 18 ҫулта пулмалла. Паянхи кун 130-а яхӑн ҫын заявлени панӑ. Суйласа илнӗ волонтерсене 2016 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен чемпионат тӗлне хатӗрлӗҫ, мӗн ӗҫлемеллине вӗрентӗҫ. Вырӑс географи обществи акци ирттерет. Кун пек сӗнӳпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин асӑннӑ обществӑн вунпиллӗкмӗш съездӗнче тухнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗтӗм Раҫҫейпе географи диктанчӗ ҫырӗҫ. Диктанта чӳкӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпех ҫырӗҫ. Вӑл Раҫҫейре пурӑнакансем географие епле пӗлнине тӗрӗслеме май парӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсене географипе кӑсӑклантарма та пулӑшӗ. Диктанта кирек кам та хутшӑнаять. Миҫе ҫулта пулни те, пӗлӳ шайӗ те, епле тӗне ӗненни те, ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Акцие тӳлевсӗрех хутшӑнма пулать. Диктант теми пуриншӗн те пӗр: Раҫҫей – манӑн ҫӗршывӑм. Ӑна ҫырас тесен 45 26 03 телефонпа шӑнкӑравласа е электрон адреспа ҫырса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пулать. Чӑваш Республикинчи диктанта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттерӗҫ. Шупашкар кану валли чи йӳнӗ хуласен шутне кӗнӗ. Ҫакна Раҫҫейри туризм сервисӗ ятарлӑ рейтингра палӑртнӑ. Шупашкар ҫак рейтингра 13-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Списока ҫул ҫӳрев мӗн чухлӗ хака ларнине кура хатӗрленӗ. Икӗ ҫын ҫула тухнӑ та канмалли кунсенче 2240 тенкӗ тӑкакланӑ. Хака чи йӳнӗ кану ҫуртӗнче ҫӗр каҫнине, кафере е ресторанра апатланнине, хулари паллӑ музее курса тухнине кӗртнӗ. Шупашкарта Чӑваш наци тата Василий Чапаев музейӗсене ҫитсе килме сӗннӗ. Танлаштаруллӑ ҫул ҫӳревре чи малти вырӑнта Брянск хули тӑрать. Унта 1730 тенкӗлӗх канма. туянма пулать. Иккӗмӗшӗ Смоленск. Уншӑн 1950 тенкӗ тӑкакланӑ. Унсӑр пуҫне Волгоград, Киров, Кемер, Томск, Краснодар, Барнаул хулисенче те йӳнӗ хакпа канма, тавра курӑма пуянлатма пулать. Чи хакли вара Ингушетири Магасу хули. Кунта канмалли кунсенче 7000 яхӑн тенкӗ кӑларса пама тивӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ эфира тухма пуҫланӑранпа 4 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл республика ҫыннисене кулленхи хыпарсене пӗлтерекен тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Телевидени историйӗ 2011 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ирхи сакӑр сехетре ҫырӑнма пуҫланӑ. Шӑп ҫак вӑхӑтра эфирта ҫӑлтӑрлӑ канал сасси янӑраса кайнӑ. Тӑватӑ ҫул каяллах куракансем пирӗн телеканала ҫакӑн пек хушма ят пачӗҫ. Ҫӗнӗ хыпарсем кирек мӗнле каналӑн сӑн-пичӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларусем, ял-хулари хастар ҫынсем, пурне те калаҫтаракан пулӑмсем. Республика кӑларӑм талӑкне 10 хутчен тухать. Хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ кулленхи эфир 3 сехете ҫитрӗ. Кашни ҫул ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе палӑрчӗ. Вӑл шутра ҫӗнӗ кӑларӑмсем те, конкурсри ҫӗнтерӳсем те. Пӗрремӗш хут тӳрӗ эфира тухни, пӗлтерӗшлӗ мероприятисен трансляцийӗсем тепӗр чухне вӗсем ултӑ-ҫичӗ сехете тӑсӑлаҫҫӗ. Пирӗншӗн кашни самант пӑлхануллӑ. Бензопӑчкӑ вӑрман касаканӑн чи кирлӗ хатӗр шутланать. Ҫак инструментпа вӗсем вӑрмана сӑтӑр кӑтартмаҫҫӗ. Хӑрӑк-марӑк йывӑҫсенчен ҫеҫ тасатаҫҫӗ ӑна. Кӑҫалхи ҫул вара суйлав кунӗпе асра юлчӗ. Агитаци тапхӑрӗнче кашни кунах республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем тӳрӗ эфира тухса халӑхпа калаҫрӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ирхи сакӑр сехетрен сасӑлав участокӗсем хупӑниччен пирӗн корреспондентсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулчӗҫ. Ялсенче, больницӑсенче, следстви изоляторӗнче мӗнле сасӑланине кӑтартрӑмӑр. Бюллетень ещӗкӗсене уҫнӑ самант, тӗп суйлав комиссине килнӗ пӗрремӗш кӑтартусем ҫакӑ йӑлтах тӳрӗ эфирта пулчӗ. Журналистсемпе операторсенчен чылайӑшӗшӗн суйлав кунӗ чи вӑрӑм ӗҫ кунӗ пек асра юлчӗ-тӗр. Кӗркунне театрсемпе концерт учрежденийӗсемшӗн ҫеҫ мар, телевиденишӗн те ҫӗнӗ сезон пуҫланать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ вара ҫӗнӗ сезона юпа уйӑхӗнчен пуҫлать. Ку хӑйне евӗр йӑлана ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кӑҫал та ҫаплах. Ҫак уйӑхран эпир тӳрех тӑватӑ ҫӗнӗ проект пуҫлатпӑр. Сирӗнпе пӗрле эстрадӑра ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсем уҫӑпӑр, телейлӗ ҫемье портретне ӳкерӗпӗр, интернет тӗнчине тӗпчӗпӗр тата хамӑр пирки кӑштах ытларах пӗлӗпӗр, чӑвашла хитре те таса калаҫма вӗренӗпӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.